Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Lefe pandemi ek lager dan Ikrenn, pri lenerzi an os dan lemond antie. Gouvernman inn inzekte 150 milion roupi adisionel pou sibvansionn set danre baz pou soutenir pouvwar dasa. Nou pou al gete kouma bann Morisien finn adapte zot fas a sa bann sanzman la. Finn gagn plis ki 40% ogmantasion lor dible dan marse mondial depi koumansman lane. Lager ant Larisi ek Ikrenn inn redwir prodiksion mondial. Interdiksion pou bann nouvo vander distribie ou vann bann prodwi taba a mwin 200 met bann lekol ek sant sportif, enn desizion Konsey de Minis. Dan konferans de pres MSM azordi, bann dirizan sa parti la afirme ki lopozision pe sem dout osin lapopilasion ek pe fer krwar ki bann pri karbiran inn ogmante zis dan Moris. Zot presize ki sa sitiasion la existe dan lemond antie. Lor plan internasional, formasion enn nouvo gouvernman inn devwale yer dan Lafrans. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Nou demar sa zournal la avek bann prodwi alimanter kot pei inn inport 40 miliar roupi de sa bann prodwi la an 2020, seki reprezant anviron 80% bann prodwi ki nou konsome. Avek lefe pandemi ek lager dan Ikrenn, pri lenerzi an os dan lemond antie. Dan Moris, gouvernman inn inzekte 150 milion roupi adisionel an fin avril pou sibvansionn set danre baz pou soutenir pouvwar dasa lapopilasion. Finn gagn plis ki 40% ogmantasion lor dible dan marse mondial depi koumansman lane. Sereal ti pe vande a 438,25 ero tonn, enn som ki zame finn atenn. Ena plizier fakter ki explik sa ogmantasion la, dapre bann analis internasional. Bann rekolt ti feb depi Lamerik Lenor lane dernier. De lot kote, lager ant Larisi ek Ikrenn inn redwir prodiksion mondial. Plis detay avek Valérie Kali. Ena enn dizenn pei ki konserne par prodiksion mondial dible. An tet dafis, Larisi, ki dapre Lorganizasion Mondial pou Lalimantasion ek Lagrikiltir, finn prodwir an 2020 37,3 milion tonn dible. An sinkiem pozision dan sa klasman la, Likrenn. Toulede ansam, se plis ki enn tier fli mondial de sa sereal la e ziska 60% pou period zwiye a oktob. Depi koumansman lane, prodiksion mondial finn sibir bann divan kontrer, move prodiksion dan Lamerik an 2021, invazion Likrenn par Larisi, ek depi enn pe zour, anbargo Lind lor exportasion so dible, ek enn lasesres prekos dan Lafrans ki pe vinn menas bann prosenn rekolt. Tou sa bann fakter la pe kontribie a laflanbe pri dible, 438,25 ero latonn lor marse mondial le 16 me dernie, enn rekor. Bann pri finn konn enn ogmantasion plis ki 40% depi koumansman lane, dou enn ogmantasion lor bann prodwi a baz dible ki finn resanti par bann konsomater dan lemond antie. Fas a sa sitiasion la, ki depann lor otan fakter, Nasion Zini pe tant sekiriz laprovizionnman bann pei ki plis frazil. Labank Mondial pou egalman konsakre apepre 12 miliar dolar a lalit kont linsekirite alimanter. Dan Moris, se konpani Les Moulins de la Concorde ki inport dible, li konverti li pou fer diver kalite lafarinn. Sak lane, Moris prodwir 1500 tonn dite ek konsomasion lokal li a 1800 tonn. Pou ogmant prodiksion lokal dite, siperfisi total bann later li konsakre a kiltir dite ki finn konn enn os 20% par rapor an 2015. Se enn deklarasion minis Manish Gobin azordi dan Union Park dan kad Zourne Internasional Dite. Se enn reportaz signe Farah Konay ek Venu Paidegadou. Dan Moris, ti ena bann premie plantasion dite an 1765. Zordi, dite ape okip enn plas inportan dan nou kiltir. Pou selebre Lazourne Internasional Dite an se 21 me, Minister Lagro-Indistri ek Sekirite Alimanter ti organiz enn expo vant dan Farmers Service Agency a Union Park. Lokazion pou tou seki ti prezan, parmi bann minis Gobin ek Seeruttun, ainsi ki Chief Whip gouvernman, Navina Ramyad, ek PPS Tina Jutton, pou dekouver non selman dite nwar, me osi lezot variete dite ki vande lor marse lokal. Nou'nn introdwir boukou de bann te, bann infizion ki tre bon pou lasante. Donk, tel ke le diabetes, tel ke le rezim, e tel ke le laxti, tout natirel e organik. Nou ena nou te nwar pou kardiovaskiler. Donk, nou ena nou dite zonn ki li ris an anzim, mem pou enn bonn dizestion. Nou ena le te cake tea ki li diferaman, ki nou prepar li, enn dite ki nou konprese. Kreol tea, se rediksion, ena boukou bann asidite. Ena osi lezot fason pou konsom dite. Pour diversifier aussi, nous avons créé les biscuits au thé. Nous avons aussi produit un autre dérivé qui est le chatini de thé. Aussi, nous cuisinons beaucoup avec le thé, surtout dans nos restaurants. Oparavan, okour seremoni ouvertir, minis Lagro-Indistri finn koz avek bann ti planter ek prodikter dite, ant ot. Manish Gobin dir li satisfe ki sekter dite finn fer bann gro progre depi 2015 gras a bann mezir ki gouvernman finn pran. Ena osi bon nouvel ki ti dir ki nou bizin ogmant nou kapasite prodiksion dite. Ou kone Moris, nou fer apepre 1500 tonn dite par an, alor ki nou konsomasion lokal mem, li 1800 tonn. E mo ena plezir anonse ki, si nou pran statistik depi 2015, nou vinn ziska aster la, finn ena ogmantasion lor siperfisi sou kiltir dite, finn ogmante apepre preske 20 poursan. Li finn osi koz lor bann konsekans Covid-19 ek lager an Ikrenn lor lekonomi Moris. Nou bizin solider dan sa bann moman difisil la. Get la delwil, si nou pa met sibsid lor delwil, enn lit delwil ki ou aste dan sipermarket, li pou vinn plis ki 100 roupi. Si Lezip pa pe vande, be nou bizin rod lezot fourniser. E nou pe rode. STC pe rode lezot fourniser. E mo'nn aprann ki'nn trouve, inn gagn enn fourniser, pe negosie ar li pou le pli vit posib, li avoy nou delwil. Minis Servis Finansie ek Bonn Gouvernans finn li komant bann linpak kriz Covid-19, lager an Ikrenn ek sanzman klimatik lor lekonomi mondial. Mahen Seeruttun finn osi dir ki li inportan ki nou viv dan lape ek larmoni. Zordi, lekonomi pe repran. Nou pe fer tou pou redemar enn sekter ki ti konpletman afekte, le tourism. Nou enn pei kot fer bon viv. Nou finn toultan viv dan lape, dan larmoni. Le gouvernman pe fer tou pou kapav asire ki sosialman nou viv dan le meyer kondision. Pa les bann dimoun avek enn bann latet brile, amenn dezord, kre bann sitiasion kot apre lerla li pou tro tar, pa zis pou nou, me pou bann zenerasion fitir. Navina Ramyad, Chief Whip gouvernman, ek PPS Teena Jutton, finn toulede lans enn lapel a bann zenn dan prodiksion alimanter. Zot finn osi demann lapopilasion res solider. Nou pe demann lazenes investi zot dan lagrikiltir, investi zot pou ki zot prodwir manze e pou ki zot vinn bann antreprener. Depi Covid, hein, ek azordi avek lefe lager, ki lotosifizans li kle. Nou pe trouve ki, malerezman, nou pena kontrol lor bann pri. Lor la, nou demann zot, zot konpreansion. Seremoni la ti osi marke par enn distribision gratwi plant dite a bann planter. Konsomasion dimiel tourn otour 300 tonn sak lane, 625 apikilter anrezistre opre Minister Agro-Indistri. Dan lavantir yer, minis Manish Gobin inn koz lor enn seri mezir propoze par so minister pou soutenir sa sekter la. Anou al get reportaz Thierry Ramasawmy, Sachin Juglall ek Kunal Toukaram. Dan lavantir dan nor-est pei, kot bann zarb fritie ena bann ris ki apartenir a lafami Larcher. Sa lafami la finn tourn li ver prodiksion dimiel. Lafami Larcher, zot la depi wit bann ane, ek posed 20 ris ki prodwir 6 a 7 tonn dimiel anielman. De zespes ki pli koni, se variete ibrid ki plis prodiktiv. Sa apikilter la finn resevwar vizit minis Lagro-Indistri ek osi minis de Lekonomi Ble ek enn delegasion departman antomolozi. Zot pa okouran ki boukou bann skim ki minister finn met a zot dispozision. Par exanp, bann skim avek labank DBM, ena bann skim pou aste bann ekipman, ena skim pou aste duty free. Nou pe ankouraz bee zone, bann zone spesifik kot nou pou ankouraz prodiksion. La, par exanp, ena trwa, mo kapav dir. Laferm, Petit Sable pa lwin isi, Brado. Tou bann prekosion zot pran pou rekeyir dimiel la ek answit distribie li a bann revander. Tou kouma Joël Larcher, zot apepre 624 lezot apikilter ki finn anrezistre kot Minister Agro-Indistri. Dayer, minister donn akse a zot later a sa bann elver la, mem formasion asire par bann ofisie minister. Sa apikiltris la pe salie soutien gouvernman. Nou bizin prezerv bann abey, mem enn ti plas, mem si ou met enn sel rich dan ou lakaz. Mo remersie Minister Lagrikiltir dan tou ed zot inn done. Lane dernier, nou prodiksion lokal dimiel ti pe tourn otour de 30 tonn. Sa dimiel la, frwi laber bann abey, aukel nou finn rann omaz yer, le 20 me. Kalandriye pou lexame PSAC inn rann ofisiel swit a reynion kabine sa semenn la. Bann lexame pou fer an de tan pou bann kandida an grad 6. Zot pou fer lexame sians ek istwar zeografi modil 2 le 29 out ek 30 out. Le 18 a 21 oktob, bann kandida pou fer lexame bann size prinsipal kouma angle, franse, lang oryantal ek matematik. Bann kandida prive, zot pou fer zot lexame sians, istwar, zeografi le 18 ek 20 oktob. Bann rezilta PSAC pou proklame 19 desam. Public Health Regulations lor bann prodwi taba pou amande. Se enn desizion ki finn pran pandan Konsey de Minis yer. Parmi bann nouvo regleman, interdiksion pou bann nouvo vander distribie ou vann bann prodwi taba a mwin 200 met bann lekol ek sant sportif ou ankor bann anbalaz net lor bann prodwi la. Sa bann sanzman la pou rant an viger 31 desam ou apre. Nou fer lepwin avek Nazia Kolachand. Izaz, vant, inportasion, fabrikasion ek distribision de bann prodwi taba pou interdi dan enn reyon de 200 met de bann etablisman skoler ek sant sportif. Enn desizion ki finn pran dan Konsey de Minis yer. Bann nouvo vander taba pou bizin respekte bann restriksion lor bann prodwi taba ki pou an viger apartir 31 desam 2022. Public Health Regulation 2022 pou promilge pou anrezistre bann mark ek varyant de prodwi taba konformeman o protokol de l'OMS pou eliminn komers ilisit de bann prodwi taba a Moris. Bann lezot amannman inportan propoze, egzizans de bann inportater ek fabrikan an se ki konsern bann emision de goudron, de nikotinn ek dioxid de karbonn ek taba inporte e an tranzit. Piblisite, parenaz ek bann bours detid lie a bann prodwi taba pou egalman reglemante. Enn konsep danbalaz net de bann prodwi taba an term etiktaz, anbalaz ek avertisman saniter pou osi aplikab. Laswit de sa zournal la apre sa reklam la. Sem dout osin lapopilasion ek fer krwar ki bann pri karbiran inn ogmante inikman dan Moris, alor ki sa sitiasion la pe prevalwar dan lemond antie akoz lager dan Ikrenn. Se propo prezidan MSM, li ti pe intervenir azordi dan batiman Sun Trust. Li finn osi komant lor kominike biro komiser elektoral. Joe Lesjongard inn dir lefe ki sa institision la pe bizin explik so fonksionnman akoz propo lider lopozision dan parlman, li bien grav ek li pa fer loner a nou pei. Li finn osi koz lor signatir kontra ant group Terragen ek gouvernman an 1998, alor ki pa ti konsilte CEB. Li finn osi fer par volonte gouvernman konsernan repriz sezon ipik. Nou fer lepwin avek Nitoucha Jiha. Joe Lesjongard finn revinn lor PNQ ki ti adrese a Premie Minis dan parlman mardi dernie. Li finn dir ki biro komiser elektoral finn met tou okler konsernan bann propo lider lopozision. Depi eleksion 2019, lopozision sistematikman finn tap lor lakomision elektoral. E nou konsidere ke se enn stratezi, zot inn adopte enn stratezi, me li enn stratezi danzere pou nou pei. Xavier Duval e Navin Ramgoolam kontigne mank respe bann institision ki responsab eleksion dan nou pei. Li pa fer oner pou nou pei. Le biro de la komision elektoral, li pe bizin reponn lider lopozision atraver bann kominike, bann akizasion ki le lider lopozision inn fer dan se sans la, li extrememan grav. Mo demann mwa si li pa bizin demann exkiz a linstitision ki la komision elektoral. Prezidan MSM finn osi koz lor sekter lenerzi ek bann negosiasion ki finn antame avek Terragen. Terragen, atraver so bann avoka, finn demann enn mediasion. Bann avoka CEB pe get laspe legal de sa mediasion la, e kouma zot gagn tou bann linformasion, zot pou deklans sa mediasion la. Me selman lopozision, mem ki nou donn tou sa linformasion la, zot ena enn stratezi ki bien kler. Sem laper dan lapopilasion. Zedi tanto dan fon disak, li bon ki mo dir sa, mo tann Paul Bérenger pe koz enn bonb a retardman dan sekter elektrisite. Bérenger lev sa kestion la, li fer sa remark la, me li konn tre bien. Si zordi nou dan sa sitiasion kot nou ete avek Terragen la, me ena, mo'nn dir li sa, ena enn gouvernman ki ti responsab de set sitiasion la, e nou remont a 1998. Kisannla ti diriz pei sa lepok la? Poz nou lakestion. Eski se pa enn gouvernman dirize par Navin Ramgoolam? Eski mo dir a lapopilasion, sa kontra de Terragen ki ti signe an 1998, dapre mo linformasion, CEB pa ti mem involve dan diskision. Malgre kontex mondial difisil, pa finn ena peniri o nivo bann danre de baz, seki demont bann zefor ki finn pran par gouvernman pou bienet popilasion, selon Joe Lesjongard. Lopozision ena tandans fer dimoun krwar ki, me problem la, li zis dan Moris sa. Li zis dan Moris parski sa gouvernman la pa pe kapav zer problem la. Non. Les nou dir lapopilasion, se pa sa. Mem ki ena bann dimoun ki sirkil bann fos linformasion, nou pa ena peniri dan nou pei. Nou'nn reysi fer bann aprovizionnman an danre alimanter pou lapopilasion. E STC inn dir, lor dernie bato petrol ki'nn rant dan pei, li finn perdi 385 milion de roupi. Eski la se lemoman pou provok dimoun pou al fer dezord dan nou pei? Sa pou avans nou kot sa, sa? Pandan ki nou travers sa problem la, li demann enn gran solidarite parmi nou tou, li demann enn gran konpreansion. Joe Lesjongard finn osi koz lor bann demars ki ankour pou repriz sezon ipik. MMM inn fer so konferans de pres azordi dan Ebene. Bann size ki finn aborde: sitiasion ekonomik, pri lesans, fournitir elektrisite dan pei ek sekter tourism. Paul Bérenger inn anons de konferans de pres spesial lor bann dosie Agalega ek Tromelin. Anou get sa reportaz la. Diran sa konferans de pres la, lider MMM finn koz lor laktialite dan Moris. Paul Bérenger finn koz lor sitiasion bann lekous dan Moris ek osi lor bann zil epars. Me la, avek Indian Ocean Tuna Commission ki pe zwenn o Sesel, Moris pe lev sa zafer Tromelin la. Avek rezon. Paul Bérenger finn koz lor sitiasion ekonomik dan Moris ek dan lemond, li finn osi koz lor dosie Betamax. Kote Betamax, se vre, nou pa dakor manier ki'nn fer sa kontra la, gouvernman sa lepok la, avek Betamax. Nou pa dakor lor le detay di kontra. Parmi bann lezot zafer ki finn diskite dan sa konferans de pres la, lasitiasion energetik dan Moris ek osi tourism. Lor plan internasional, formasion enn nouvo gouvernman inn devwale yer dan Lafrans, 28 manb o total. Anou get nouvel letan, aswar pou ena bann niaz avek bann lapli pasazer dan est, sid ek lor plato santral. Demin, letan pou mi kouver avek bann lapli ek niaz. Sorti an ot mer, li dekonseye. Soley pou leve demin 6h34 ek li pou al dormi 17h39. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.